والتابعين إلى يوم الدين خصوصا لروح سيد الشيخ الحسن البصري وسيد الجنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني ولروح الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ الحاج محمد كشف الأنور بن حجي إسماعيل وشيخ زين العلمي والشيخ عبد القادر الحسن سيد سمان عبد القادر وحجي الزبر الشيخ المعصراني شيخنا حجي حسين قدر وأبي وجل والشيخنا حجي مشرواني عبدان والشيخنا حجي محمد سمان مولية والشيخنا حجي زين عبد الغني شيخنا حجي حسين دحلان والشيخنا حجي رملي أحمد وإلى أروح جميع مشايخنا معلمنا أرواح والدينا وأمهاتنا وقرابتنا وذي الحقوق علينا وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم إيانا بالرحمة والمغفرة وينفعنا ويعيد علينا وعلى أزواجنا وذرياتنا من بركاتهم وأنورهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة أن الله يرزقنا وأزواجنا وذريتنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وإخلاص النية وحسن الخاتمة في خير وعافية أن الله الكريم يمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية وبطول العمر في صحة كاملة وعافية كاملة لعلاج كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين أن الله لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة وأن الله يدخلنا وإياهم برحمة جنة الفردوس بغير حساب على هذه النيات وعلى كل ما نوى بسنة الصالح لحضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Pembacaan kitab Sabilul Muhtadin juz yang kedua halaman 147 tentang sunat-sunat dalam puasa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim al-'azizil 'alim adada kulli harfin katabu yuqtabu abadal abidin wa dahrad dahirin radhiyallahu anni wa ankum an jamil muslimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Halaman 147 baris 5 dari bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bil darani amin. Syahdan asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Haram atas sekalian umat Islam puasa wisol. Puasa wisol itu puasa nang kada bebukaan. Siang tadi puasa sudah buka puasa kada makan. Semalaman kada makan, sahur kada makan, isuk puasa pulang. Jadi 2 hari berturut-turut. Nah itu hukumnya haram. Kan? Kada boleh. Ngarannya puasa wisol. Puasa kada berbukaan. Enggan 2 hari aja haram, apalagi lebih. Nah, puasa wisol yakni menghubungkan antara 2 puasa. Senin lawan Selasa misalnya. Senin seharian dah puasa, malam Selasa kada berbukaan, bersahur kada, kuat kesannya nih, isuk puasa pulang, itu haram kada boleh. Kenapa jadi haram? Nah, seperti puasa 2 hari berturut-turut kada berbukaan, tiada minum pada malam antara 2 hari itu tadi. Kenapa jadi kada boleh? Karena ditegah daripadanya sebab mudarat. Nah itu bisa jadi mudarat karena biar tahan, tapi bisa aja karena tak sekali-sekali. Itu pun dengan syarat jika disengaja tahu akan tegah dan tiada uzur. Rasulullah bang sidin puasa wisol, Nabi puasa sering kada berbukaan.
sampai 2 hari 3 hari. Nah, kenapa jar Nabi jadi kada apa? Adapun Nabi kita, ada sidin kada apa? Tiada haram atasnya, atas beliau puasa wisol. Kenapa Nabi jadi kada apa? Karena ada baginya daripada kuat. Nah, Rasulullah tu sidin kuat lah. Biar seminggu kada makan kada apa-apa sidin. Nah, kuat. Barang yang tiada ia bagi sekalian umat lain, umat Nabi kada kawa itu. Nah, Rasulullah ni luar biasa lah. Jadi bukan cuma abdol segala-gala, tapi kekuatan paling kuat umat Islam, paling kuat manusia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aqwan nas. Nah, paling kuat manusia. Jadi Nabi kada apa-apa sih dia bersambung puasa Bapak. Kita jangan buka bersaur. Dan sunat kemudian daripada berbuka, memang semalam lah. Sunat kemudian daripada berbuka puasa membaca, memang bacaan buka semalam. Allahumma laka sumtu wa ala rizkika aftartu. Ingin situ je nah. Ni handap nah. Allahumma laka sumtu wa ala rizkika aftartu. Nyaman lah sedikit lah. Nangan itu panjang lah. Bisa jawab mun hafal kada salah jawab. Allahumma laka sumtu, ya Allah, hai Tuhan, karena pian jua ulun jadi puasa. Laka lillah, laka karena pian ulun puasa ni karena pian nyuruh puasa ulun. Nah, ikhlas lah. Kada karena mintuha tadi. Ini tebarong mintuha malam puasa ada. Bukan karena siapa-siapa, karena pian ulun puasa. Wa ala rizkika, dan atas rizki pian aftartu ulun berbuka. Nah, dapat rezeki kurma, nasi bungkus atau apa barangnya lah. Kurma dulu nang nyata. Nah, itu semacam bisa jopang nak disambungi nang kayak di masjid tu panjang je lah. Masjid Matapura tu Allahumma al-qasumtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa bika khasamtu wa ala rizkika aftartu. Panjang sedikit je. Amun hafal bagus. Amun kada ya Allahumma laka sumtu wa ala rizkika aftartu. Ya. Nah, ada sambungannya nah. Dan lagi sunat membaca Allahumma, wahai Tuhanku, zahabaz zam'u. Zam'u boleh, zam'u boleh. Hilang haus. Wabtallatil uruq. Apa semalam? Nih, basah kerongkongan. Berarti minum tuh basah. Wasabatal ajru, mudah-mudahan pahalanya tetap jangan hilang. Ya Allah. Puasa bak boyo-boyo haus lapar tapi kada berpahala, rugi. Ni kada minta sabatal ajru, mudah-mudahan tetap pahalanya insyaallah taala. Ada lagi di kitab lain sambungannya, ya wasi'al fadli ighfirli. Ada sambungannya, ya wasi'al fadli ighfirli. Ada lagi di kitab lain sambungannya, ya wasi'al fadli ighfirli. Alhamdulillahilladzi a'anani fasumtu wa razaqani fa aftartu. Ada lagi semua tu, tapi itu ingin tadi cukup aja sudah. Segala puji bagi Allah yang telah menolong aku bisa puasa dan memberikan rezeki sehingga aku bisa berbuka. Yakni, hai Tuhanku, telah hilang dahaga, basah uratnya, terongkongan, sabit itu tetap, mudah-mudahan tetap jangan hilang pahala insyaallah taala. Allahumma balligh waffiqna lisyam. Ada lagi sambungannya, Allahumma waffiqna lisyam wa ballighna bihil qiyam wa a'inna alaihi wan nasuniyam adkhilna aljannata bisalam. Panjanglah. Ya Allah, berikan taufik ulun untuk puasa dan tolong lil qiyam kena tengah malam bangun. Wa a'inna alaihi, tolong ulun, wan nasuniyam waktu orang guringan kawa bangun kena. Wa adkhilnal jannah bisalam,
masuk akan surga kena dengan selamat. Nah itu termasuk ada juga bacaan kayak itulah. Jadi nang panjangnya dah. Nah itu ada, jadi kita Hidayatus Salikin, ada Syiarus Salikin di kita lain. Nah habis sudah masalah buka puasa ya, sekurang-kurangnya Allahumma laka sumtu, atau nang paling kurang alhamdulillah ya Allah, alhamdulillahirabbil alamin, doa makan masuk aja tak, alhamdulillah at'amana wa saqana ya aja, wa ja'alana minal muslimin, alhamdulilladzi at'amani hadzal ta'am wa razaqani min ghairi haulin minni wala quwwatin ya juga. Dan sunat memberi makanan atau minuman bagi orang yang puasa. Nah ini bagus benar. Nang ada bisi kelebihan, sunat memberi minuman bagi orang yang puasa supaya berbuka ya dengan dia waktu buka puasa juga. Nah, antar ke masjid kah, ke langgar kah, atau ke rumah aja bisa lah. Kita biasa masjid lah, di masjid membukakan. Nah, biasa masjid sini membukakan, di masjid mana ya? Di langgar-langgar membukakan. Bagus kalau kita ada kelebihan. Nah, terserah aja, bubur kah atau apa kah, macam-macamnya lah. Nah, atau nasi kotak kah orang aja. Memberikan perbukaan bagi orang yang puasa. Kurma tadi kada tertinggal, supaya berbuka ia akan dia. Nah, dan jikalau dengan sebiji tamar atau seteguk air, biar membukakan orang sebiji kurma aja, bekiawan ke rumah. Nah malam ini bukaan ke rumah, datangan kena jual tangan orang. Sekalinya bukaan kurma sebiji seorang, itu tontongan apa boleh kan sudah aja. Malam esok datang pulang lah kira-kira orang juga bekiawan malam esok bisa separuh aja sok datang. Nah, itu artinya daripada anunya ta. Kalau depong lah kurma itu pemulaannya aja, mesti ada di belakangnya kena itu. Itu pernah ditanyakan oleh sahabat itu, laisa kulluna man yajidu laisa kulluna ma yajidu fihi ma yajidu fihi ma yajidu fi ma yuftiru shaim. Ya Rasulullah, kada semua kami bisa memberi orang pembukaan itu. Sahabat tuh kada sugih semuaan. Nah, ujar Nabi, yu'tillahu hadzal ajra, Allah akan berikan pahala. Ayo kita teruskan hadis yang di bawah dulu lah. Daripada keduanya sekalipun. Tetapi yang lebih sempurna memberi makan itu hendaklah ia dengan menganyangi. Nah, itu nang bagus, menganyangi ya Allah. Menganyangi nasi bungkus atau sepiring bubur ya toh. Nah, menganyangi akan mereka itu. Karena sabda Rasulullah SAW. Nah ini hadisnya nih. Man fattara shaiman falahu mislu ajrihi wala yunqasu min ajri shaimi syai'un. Shadaqa Rasulullah. Barang siapa memberi perbukaan akan orang yang puasa, adalah baginya pahala sama seperti pahala orang yang puasa itu, dan tiada kurang suatu jua pun daripada pahala yang puasa. Sama pahala lawan yang puasa. Tapi ini maksudnya jangan salah paham, nang puasa tetap aja, nang dibukakan tadi tetap aja dapat pahala juga. Nya ada nang ada paham orang nih, kita bukaan di anu bekiawan, dah seorang koler buka di situ aja. Koler umpat buka di wadah orang, kenapa? Pahala seorang diambilnya kan aja. Karena kayak itu bang, pahala tetap aja, cuma berapa dapat pahala nang dibukakan, si nang membukakan diberi belain pulang pahala sama lon tadi. Nah, umpamanya nang dibukakan ini pahalanya 100, nang membukakan pahalanya sudah, ninya puasa seorang sudah, inya membukakan tadi dapat pulang pahala sama lawan nang dibukakan. Nah, ini puasa kada sama pahala ya kalau seorang per orang tuh mungkin beda-beda. Ada puasanya nang bujur-bujur puasa, nah itu full pahalanya. Nah, mentekan ini wah banyak banane. Si nama membukakan dapat 100 umpamanya. Ada jonang 50 aja pahalanya, nang membukakan dapat 50 aja. Nah, tergantung lawan nang dibukakan. Nah, itu pahala lah. Tapi ada juga pulang
orang puasa kada berpahala. Berdusta, nah kan di belakang ini ada. Yang membatalkan pahala puasa kan ada tuh, mendusta puasa tapi berdusta. Nah, dibukakan dapatlah pahala nang bukakan kada dapat, ini nang dibukakan kada berpahala jadi kada ada apa nang diberikan. Nah, tapi kita husnuzon ya kah? Semua nang dibukakan tuh dapat pahala. Mudah-mudahan ujar nang membukakan, aku nang membukakan ini diberi pahala juga, amin. Nah, kita ini bagus pahala banyak. Kenapa jadi pahala bagus banyak? Karena dosa banyak juga. Supaya berimbang, minimal berimbang ya Allah antara pahala lawan dosa. Nah itu pahalanya orang membukakan puasa. Tiada kurang suatu jua pun daripada pahala yang puasa. Mau untungnya lah mun kawa membukakan. Tapi kau aja, kita di rumah misalnya, ya kalau laki membukakan bini, ya kalau umpama kada kau membukakan orang di masjid, di langgar, di rumah, anak pada pekong umpamanya, nah itu masuk membukakan orang puasa juga kalau, nah, masuk aja itu. Dan sunat bahwa makan ia serta mereka itu, nah, pulang. Kalau bisa, nang membukakan ini beimbai makannya. Misalnya kita di rumah mengundang orang buka puasa, selalu punya lalu pang bahaul kah, bisa juga kadang-kadang leh baruahan kah, berselamatan kah, ada apakah acara mungkin tuh. Nah mengundang kitanya umpat juga makan sama-sama. Kada orang diundang aja makan, seorang kada umpat, bagus biar sidin sama-sama makan serta mereka itu. Kenapa jadi sama-sama? Karena yang demikian itu terlebih layak dengan tawadhu'. Wah, itu tawadhu'nya. Jadi si tuan rumah umpat juga sama-sama makan. Artinya apa yang dimakan terserah. Nah, tawadhu' itulah tawadhu'. Tawadhu' itu rendah hati dan lebih menyampaikan menjabar hati. Menjabar hati itu asal mana-mana menjabar itu menambal, menanui hati orang yang buka puasa dah, menenangkan hatinya. Jadi tuan rumah umpat juga buka, nah sama-sama kita aja, bagus, amun kawat. Dan sunat mandi janabat, nah ini pulang. Kalau kita puasa sudah bersahur, sunat mandi janabat atau haid, mandi haid atau nipas dahulu daripada fajar, dahulu sebelum imsak mandinya, mandi wajib lah, nah, atau haid atau nipas, supaya dikerjakannya ibadat atas suci. Jangan tuntung imsak hanya mandi, jangan, sebelum imsak mandinya, nah, atau sebelum makan sahur kabarangnya, pokoknya sebelum imsak lah berdahulu mandi. Kenapa? Supaya dikerjakannya ibadat atas suci. Jangan siang hanya mandi, jam 8 mandi. Nah, teguring kira-kira lah. Bersahur teguring. Nah, ingat lagi mandi. Soal dibangun jam 8, bah subuh belum, mandi belum. Nah, itu katanya ya soh aja bang puasanya mandi wajib siang. Tapi jesiden dalam ibadat kada suci lagi. Berapa jam nak ada suci itu ada, kalau bisa sung-sungi mandinya ada. Jika dikarena dari dia, maka kalau itu maka atas suci maka dari karena inilah, nah, maka bukan jika, dari karena inilah sunat menyegerakan mandi daripada ihtilam pada siang hari. Nah umpamanya orang puasa siang teguring, pas teguring sekalinya bermimpi ihtilam, bermimpi jima, lalu keluar mani, puasanya kada batal bang, ya kalau hanya mimpi bang. Nah mandinya bang langsung aja mandi, jangan pakai enak-enak, lah langsung mandi, supaya keluar daripada khilaf Abi Hurairah yang mengatakan wajib mandi pada malam. Nah nilai lagi menang Abu Hurairah malam disuruh mandi, tapi kan tadi biniat puasa lah, ihtilam tadi. Ihtilam itu bermimpi. Dan lagi katanya tiada sah puasanya jika tiada mandi. Itu Abu Hurairah.
Tapi kalau Imam kada tetap aja soh aja, karena kada sing aja kan. Dan supaya lagi jadi kita disuruh malam mandi supaya tiada termasuk air ke dalam rongga. Yalah, mandi wajib itu kan ngarannya mandi wajib, mandi basah aja. Kotolinga apa ya kalau pindah termasuk mun siang. Nah. Jadi suruh malam atau dubur nih pantat. Maka dari karena inilah disunatkan membasuh kubul. Kubul itu kemaluan muka, kubul katanya. Dan dubur kemaluan belakang. Kubul dubur sunat membasuh berdahulu telinga, hidung dahulu daripada fajar dengan niat mengangkatkan hadas. Jika tiada dikerjakannya mandi dengan sempurna dahulu daripada fajar. Bisa juga berdahulu mandinya belum tuntung lagi. Jadi jam 2 berdahulu sudah kada mandi pang, cuma berniat saja aku mandi wajib, tapi telinga aja hanya dibasuh telinga. Kenapa? Supaya kena ini mandi kesungsungan lagi mandi aja. Jam 1 kesungsungan atau jam 2. Mandinya jam-jam 4 aja kan aja. Cuma berdahulu di ane lah. Ini kan penting nih. Nah kubul berdahulu. Jadi kena jam 4 tuh mandi aja lagi sudah ada basuhnya berdahulu. Boleh kalau mandi tuh mandi boleh berkredit. Kan kada hutang aja bang berkredit mandi gini boleh berkredit. Telinga dulu basuh karena hanya awak. Nah boleh aja berdahulu. Tapi niat tetap jalan saja aku mandi wajib. Nah, bisa juga kayak itu toh. Sempurna tetapi terdahulu perkataan bahwasanya jika termasuk air ke dalam rongga yang mandi wajib tiada batal puasanya. Karena mandi wajib bang, jadi tak anu sedikit berbasuh tuh lalu termasuk banyu kada batal asal jangan benyalam, melainkan termasuk air ke dalam rongga daripada sebab mandi benyalam. Nah itu mandi benyalam sebelum jangan, biar mandi wajib jangan benyalam juga. Apalagi mandi kada wajib, mandi sunat, apalagi mandi biasa aja makinnya. Karena mun tabasok banyu batal. Karena menyalam dianggap besing haja. Atau termasuk ia daripada sebab madmadah atau istinsak dengan mubalaghah. Madmadah itu 3 kali aja. Madmadah itu bahasa kita bakumur-kumur. 3 kali aja. Menyelabih lalu termasuk nang keempat termasuk, nah itu bisa batal tuh. Melebihi sunnah. Masukkan air ke hidung 3 kali aja, inya 4 kali, nang keempat termasuk banyu, nah bisa batal tak? Jadi jangan dilabihi. Mubalaghah ngaranya berhimat. Dan tiada ada najis pada mulutnya, di mulut kada najis, lainnya kada di mulut ada najis, lalu berhimat, termasuk, itu kada apa-apa, karena ada najis di mulut atau hidung. Maka pada yang 3 masalah ini batal puasanya. Berhimat lah di luar sunnah. Maka diketahui daripada sekali yang demikian itu bahwa sahlah puasa orang yang junub daripada jima pada malam, mandi pada siang hari. Sah aja puasa orang yang junub, mandi junub. Sahlah puasa orang yang junub daripada jima pada malam. Tapi mandinya siang, pulang lah. Nih ada tadi kan jima malam, mandi malam, ya biasa aja tuh sudah. Ini siang mandinya, soh aja disini, soh aja. Cuma ada bagus, mun kawa malam juga. Karena Nabi SAW adalah ia berpagi-pagi junub. Nah ini Rasulullah lah berpagi-pagi junub daripada jima pada malam. Maka mandi ia pada siang hari puasanya serta disempurnakannya puasanya pada hari itu. Sah aja. Maka dikiaskan itu isinya memandangkan boleh lah. Nabi pengajar jangan kayak itu, jangan. Nabi itu sidin supaya ini boleh itu aja, sekali itu aja bisa. Jangan diulah ala seorang siang-siang aja mandi aja. Kenapa? Nabi gini gitu juga. Nabi sidin sekali aja, dan itu untuk
menyatakan boleh aja juga sidin jadi mandi siang toh jondulah anulah itu jondulah apa pegangan sidin menyatakan boleh aja sekali itu aja sidin. Jangan seorang 2-3 kali siang mandinya jangan. Nah itu ngarannya apa dalam anu tuh menyatakan boleh. Sidin pernah kayak itu sekali. Nah jima malam mandi siang. Nah, terus saya puasa sidin. Maka dikiaskan haid dan yang nipas atas orang junub. Nah kayak itu juga haid. Mun kawah haid itu mandinya malam. Lamun sucinya malam juga bang lah. Mun sucinya siang juga ya siang juga. Suci malam soalnya mandi siang jangan haid. Nipas kayak itu juga suci malam juga mandinya. Adapun sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah ada hadis nih kayak apa? Hadis nih jar. Hadis itu bunyinya man asbaha junuban fala shauma lahu. Barang siapa berpagi-pagi padahal ia junub belum mandi tiadalah tiadalah puasa baginya. Kayak apa tuh? Siapa yang dalam waktu pagi dalam keadaan junub, kada mandi, kada puasa itu orang. Itu hadis Nabi. Kayak apa hadis tuh? Nah, jawabannya yaitu mansuh itu bahasa kita dinasah, dihapus hukumnya. Dalam agama, dalam fikih itu ada nasih mansuh. Nasih itu nang menghapus, mansuh nang dihapus. Itu banyak lah. Nah, ada hukum nang asalnya dulu pernah terjadi, tapi itulah dirasah. Ada lagi. Nah, mansuh, dinasah. Kada kayak itu lagi tah. Jadi kada apa-apa. Atau bisa juga umpama kadane mansuh ditakwil dengan berpagi-pagi jima. Pagi-pagi. Jimanya nang pagi-pagi maginnya ketika fajar dikekalkannya setahu aja imsak tetap aja nah itu nang ada puasa. Nah bisa. Atau lagi ditakwil dengan menafikan sempurna puasa. Jadi maksudnya bisa juga hadis tadi siapa berpagi-pagi dalam keadaan junub maka tidak ada puasa baginya, maksudnya kada sempurna. Yakni barang siapa berpagi-pagi dengan jenabat tiada sempurna puasanya, tetapi sah aja. Jadi kesimpulannya yang jima pada malam hari supaya mandi malam juga itu. Jangan sampai taka siang. Kecuali kalau bermimpi tadi. Habis. Nah itu masalah puasa apa tadi junub mandi. Nah, kemudian sunat muakkadah. Sunat yang sangat dikuatkan, sunat benar, sunat bebenaran. Pada pihak puasa memeliharakan lidah. Nah ini memelihara lidah daripada dusta, berkata dusta. Nah ini puasa ini nyaman benar. Duduk omong napa-napa kah lah. Makin parut lapar, makin nyaman ngomong. Sekalinya tak ucap, nah dusta, iam. Apakah dusta itu apa keranjar? Arti dusta itu al-ikhbar bi ghairi ma yakunu. Memberitakan sesuatu nang kada bujur, kada menurut itu dusta ngarannya. Hoak orang ini hoak lah ya. Nah, anu jar. Padahal kada kayak itu dusta ngarannya itu. Kadar bujur. Maka orang puasa itu nah ini ya nanti deh. Kalau kada hilap hadisnya bunyinya khamsun yubtirnas shaim wa yanqutnal udu al-kazibu wal ghibatu wan namimatu wal yaminul ghamus wan nazar bisahwah. Kama qala Rasulullah. Kalau kada hilap hadisnya itu ada 5 macam yang membatalkan pahala puasa. Yang yubtirnas shaim membatalkan puasa, maksudnya pahalanya. Puasanya kada batal, tapi kada berpahala. Apa ada seharian kada makan kada minum, belapar, tapi kada ada pahalanya. Nah, wayan kutnal udu
Al-ghibat, al-kadzibu pertama dusta. Ya dah, dusta. Kesah nampak kan sekalinya dusta lah. Nah, dusta. Ada bujur. Anu aja soalnya ada. Satu, dan mengupat. Nah, mengupat gibah. Gibah tuh menyambati orang. Lah. Kan nyaman benar. Dudukan di pinggir jalan kah, di manakah? Ada orang lalu lalang, nah tuh si anu tuh anu nampak nyambati orang kada bujur. Biar bujur, gibah tuh bujur. Memang orang tuh kayak itu kita sambati itu gibah. Amun kada bujur disambati itu bukan gibah ngarannya, itu ngarannya apa ya? Nang kada bujur tuh, ada itu lebih lagi, pahala dosanya ganal lagi. Orang tuh bujur gawian kayak itu, lalu kita sambati. Nah, menyambati itu menghilangkan pahala puasa. Walaupun ada gibah tuh nang boleh lah. Yang gibah tuh haram hukumnya, tapi ada nang boleh. Nah, itu dalam kitab Riyadhus Shalihin kalau kada salah 6. Ada kitab lain sampai 12 macam nang boleh menyambat. Nyambat lah. Ada bang nang boleh itu. Nah, itu jangan juga, biar boleh jangan juga. Contoh, orang datang lawan kita, aku hendak wadah ikam nih hendak minta pikiran ikam jar, minta penilaian ikam si anu tuh kayak apa orangnya. Nah, nih anakku nih anakku dilamar oleh si A. Si A tuh kayak apa orangnya yuk? Ikam tahu lah si A tuh orangnya. Holon, laos bakawan tak. Nah, lalu pakai si A tuh ini orangnya. Nah kada bagus di kuya supaya memberitahu lawan ini. Jadi terserah pian aja mau diterima atau kada diterima. Nah itu boleh kita mengucap menyambat ini lah karena orang minta pikiran lawan kita tadi. Itu misal melamar atau orang begawi sama-sama apa ngaranya orang ini serikat join serikat berserikat ini anak membawa aku berdagang nih. Kayak apa orangnya tuh anu jaka orangnya amanah aja kah ikam pan tahu. Nah kita lah mun kita kada menguya kita tahu orangnya ini kasihan nang berserikat tadi. Nah lalu kita boleh itu kalau dalam Riyadhus Shalihin 6 macam. Dalam kitab lain Qami Ut-Tughyan ngarannya itu sampai 12 banyak. Nah, termasuk kita melapor ke polisi toh. Pak polisi, itu si anu ada ini. Nah, orangnya ini namanya ini, sifatnya ini. Boleh lah melaporkan supaya dia itu boleh aja tuh. Ya, ada. Tapi kalau dalam puasa kalau bisa jangan juga. Kalau pina menghilangkan pahala puasa. Ghibah, namimah ya juga namimah. Namimah itu apa? Adu wasah. Adu domba. Nah, apa lagi sebetulnya wal yaminul ghamus. Bersumpah, sumpah dusta, sumpah palsu. Nang kelima an-nazar bisahwah, memandang dengan syahwat. Nah itu 5 macam. Memandang lawan syahwat. Laki-laki memandang bini-bini dengan syahwat, seorang puasa kada pahala puasanya. Sama aja bini-bini ya juga memandang laki-laki lah. Nah, kayak itu lah. Sunat muakkad tadi memelihara itu daripada dusta mengupat. Jikalau pada dusta dan mengupat yang harus sekalipun, biar nang boleh aja tadi. Jangan juga kita puasa tuh nih sum tuh apa? Sum diam. Puasa tuh diam, banyaki diam. Amun hendak berbicara juga nang bagus atau baca Quran. Nabi bersabda, naumus shaim ibadah wa sumtuhu tasbih. Tidurnya orang puasa itu ibadat, guringnya aja ibadat. Tapi guring nang kayak apa mah lihat ya, lu pelang guring nang ibadat namanya. Guring jer, mulai 5 sahur guring, sekali buka, sekali bangun, orang buka ibadah dan itu lah itu kan kali 4-an guringnya. Bahwa kalau kita takalap guring sejam 2 jam, nah, guring tuh naumus shaim ibadah sama ibadat hukumnya. Wasumtuhu wa tasbihun, dan diamnya orang puasa tuh tasbih. Diamnya aja tasbih, apalagi nyambat tasbih 2 kali pahala tasbih.
Naumus saim ibadah wa sum tasbih wa amalhu mudha'af. Amal-amalnya diganda-gandakan. Apalagi di malam bulan Ramadan ya kalau berganda-ganda. Wa du'ahu mustajabah. Doanya orang puasa itu mustajab diperkenankan. Luar biasa. Nah, jadi banyak berdiam aja dah, atau membaca Quran atau berzikir ya Allah. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Nah, itu doa yang disuruh Nabi banyak-banyak di Ramadan. Atau baca Quran, kalau bisa baca Quran, Bang. Lah. Ya anulah macam-macam lah. Nya wirid itu bagus kada semacam aja karena manusia ini pendulakan. Menito itu aja bisa apa? Bisa dulak aja lah, bosan. Jadi sengaja macam-macam wirid lah, itu tasbih, tahlil, tahmid, baca Quran, sholawat. Nah, begilir tuntung Quran karena menkawa Quran itu sebulan Ramadan itu minimal sekali Bang, menkawa khatam sekali lah minimal. Menkawa lebih Bang. Nah, 3 hari, 7 hari kah? Ambil seminggu lah. Sayyidina Ali pami bisaukin. Sayyidina Ali itu pami bisaukin. Seminggu hafal, seminggu hatam. Pami bisaukin, mulutku rindu. Mulutku rindu itu Sayyidina Ali itu. Pami bisaukin, mulutku rindu. Sekalinya pami itu mananya Pak Fatihah, mim Maidah. Jadi mulai Fatihah ke Maidah sehari 5 jusan lah kurang lebih. Mim ya dari Maidah ya Yunus. Nah, sehari 3 hari Fatihah, Maidah, Yunus. Dari surah Yunus bi Bani Israel sampai ke Bani Israel. Subhanalladzi asra. Nah, dari Bani Israel sehari itu bisyaukin sampai ke syauk surah As-Syu'ara. Nah, sehari pulang. Wow, dari Syu'ara wow was-saffati saffa. Sehari pulang. Nah, sampai dari wow was-saffat qaf syaukin qaf. Jadi sampai ke surah qaf. Nah, sehari. Kemudian dari qaf sampai habis mulai surah qaf wal Qur'anil Majid sampai minal jinnati wan nas sehari. Hitungannya 7 tuh pas 7 hari jadi seminggu. Nah, seminggu anunya Sayyidina Ali itu sidin. Nah, malam Kamis terakhir jadi malam Jumat mahatamakan. Tapi Imam Syafi'i Masya Allah, Imam Syafi'i itu luar biasa juga sidin inilah. Di luar Ramadan sehari semalaman hafal hatam. Bukan Imam Syafi'i sehari semalaman hafal hatam 30 juz kayak apa jer. Sidin kada pendar yang lain ini itu aja sidin baca aja lah. Nah, sidin mulai lagi umur 7 tahun sudah hafal Quran Imam Syafi'i. Nah, dan apabila bulan Ramadan 2 kali lipat 60 kali khatam Al-Quran. Imam Syafi'i, Imamuna Syafi'i rahimahullah. Bah, luar biasa ya. Antu orang bahari leh. Kita kan ada paparakannya kalau Imam Hanafi ya juga. Imam Hanafi itu 40 tahun sembahyang subuh, wudu isya. Yuk. Wudunya wudu isya 40 tahun, sembahyang subuh, wudunya wudu isya. Artinya apa? Semalaman tuh menggoreng batal kalau ada bagus orang bahari leh jauhan anunya Quran. Tapi alhamdulillah aja engkau yang baca Qurannya kalau barang aja sejuz sehari kah tadi. Nah, sejuz sehari berarti sahatam sebulan. Nah, mun kawal lebih seminggu ada juga 3 hari ada juga. Nah, ada nang seminggu tadi lah. Nah, itu Sayyidina Ali sini nang ambil nang seminggu itu. Nah, kemudian dusta. Nah, adapun nikah dusta pulang. Dusta yang wajib dan upat yang wajib seperti berdusta karena melepaskan orang yang teraniaya dan seperti menyebutkan aib orang yang meminang atau barang sebagainya, maka tiada sunat bagi yang puasa meninggalkan dia, hanya wajib atasnya mengerjakan dia. Nah, ini nang kada boleh tadi nang menghilangkan pahala puasa, dusta nang haram. Dusta itu hukumnya berapa? Dusta itu hukumnya sama 5
dusta haram. Dusta nang haram ada, umumnya dusta ya haram. Ada dusta nang makruh, makruh, kada haram kada makruh. Ada lagi dusta nang harus, ada dusta nang sunat, ada dusta nang wajib. Dusta wajib lah, dusta nang apa nang wajib tuh jer, mau apa dusta haram. Nih contohnya, contoh dusta yang wajib seperti melepaskan orang yang teraniaya. Kita ada orang mengetuk, assalamualaikum, assalamualaikum, assalam, bukai, apa, ada apa? Itu anu ulun nak sembunyi ke rumah pian. Itu ulun di anunya lawan parang jer. Tuh siapakah nang menyasah lawan parang? Nah, hendak membunuh ulun. Masuk. Nah, masuk. Sudah simpul-simpulnya. Ada lawas datang lawan parang. Adakah melihat anu tadi? Adakah melihat si anu lalu sini? Siapa? Loh, padahal dalam. Loh, ada kan udah siapa-siapa. Nah, berdusta kalau tuh. Tapi ini wajib hukumnya. Padahal ada, tuh orang ada. Bisa dipupuh. Nah, itu contohnya. Jadi dusta nang wajib. Itu kada apa-apa berdusta padahal puasanya kada apa-apa. Maka malah wajib tadi. Nah, atau upat ya, mengupat nang wajib ya tadi, kayak orang meminang di sini. Orang datang minta buah pikiran kita, bertukar pikiran kayak apa, terima aja kah? Nah, kita tahu si ani orangnya, orangnya barangnya apakah? Culas kan apakah? Jangan pian, jangan diterima, jangan. Ngalih karena kasihan anak pian. Nah, kita wajib. Kenapa kadang orangnya ini yang baca kalau, tapi untuk menyelamatkan wajib kita menyebut itu. Padahal kita puasa misalnya kada apa-apa, kada batal pahala puasa itu. Maka tiada sunat bagi yang puasa meninggal dia, kada sunat meninggal, hanya wajib mengerjakan dia, wajib berdusta, wajib mengupat tadi. Nah, seperti orang yang tiada puasa juga. Hanya wajib atas yang mengerjakan dia. Jadi itu dulu tadi jangan berdusta ya lah. Berdusta nang haram tadi. Orang puasa jangan berdusta. Kenapa kita disuruh menjaga lidah daripada berdusta, daripada mengupat? Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yada' qaulaz zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi ayyada'a ta'amahu wa syarabahu." Rawahul Bukhari rahimahullah. Barang siapa tiada meninggalkan akan kata-kata dusta, siapa kada meninggalkan perkataan-perkataan dusta nang haram, dan mengamalkan dengan dia, tetap berdusta jiwa padahal puasa, maka tiadalah bagi Allah Ta'ala suatu hajat. Kada ada hajat bagi Tuhan. Tuhan kada peduli, Tuhan kada peduli pada meninggalkan makanan dan minumannya. Ini kesannya orang puasa tapi berdusta nang haram tadi. Apakah? Maka kada ada hajat bagi Tuhan. Maksudnya Tuhan kada mengherani, Tuhan kada mempedulikan inya kada makan, inya kada minum seharian. Padahal lapar, padahal haus, kada diapai, kada diperdulikan Tuhan. Artinya kada diberi pahala napa-napa, kada diperdulikan Tuhan. Gara-gara berdusta. Tiada bagi Allah hajat pada dia meninggalkan makanan minumannya. Artinya Tuhan, bahasa kita, Tuhan kada meherani, Tuhan kada memperdulikan nyak belaper kah, haus kah. Nah, kada diapai, kada diberi pahala maksudnya. Itu tadi berdusta nang haram. Demikian lagi hendaklah ia memeliharakan lidahnya daripada menyumpahi orang. Ya juga seorang puasa jangan menyumpahi orang. Dan jikalau digenap sebenarnya sekalipun, pada bujur juga jangan gawe itu, iya bujur tu aja menyumpahi ngarannya, tetap aja. Dan memeliharakan sekalian anggota. Nah, ini penting juga pulang anggotanya daripada tiap-tiap pekerjaan yang diharamkan. Tangan jangan dikerjakan sesuatu yang haram. Barangnya napa nang haram, tangan mencapai
bini orang atau siapa lah umpamanya lah menyentuh kulit perempuan yang haram nikah, ya kalau dah. Nah, ada seorang puasa, dan jikalau disumpahi orang akan dia, nah, mun kita pang disumpahi orang, kita puasaannya ada nyumpahi, maka hendaklah diingatkannya dalam hatinya bahwasanya ia puasa. Nah, dengar orang nyumpahi macam-macam, jangan dibalas, biar dia nyumpahi, biar inya nang nyumpahi nang kada bahala, seorang jangan membalas. Ingat, aku puasa. Nah, malah kalau bisa langsung lawan orangnya itu umpama berhadapan, nyawa nijar dasar anu jawab macam-macam orang nyumpahi kita jawab, ini puasa, aku puasa, habis. Nah, Asia kada nak membalas. Itu tah, aku puasa. Bapak dah, kada bapak, ini soimun, bapak dah. Ini ada di belakangan hadisnya kena. Nah, dan dikatanya dengan lidahnya, aku puasa ya 2 kali atau 3 kali. Dengan niat bernasihat supaya nang menyumpah ini paham puasanya puasa. Nah, artinya jika kada puasanya bisa membalas juga lah, atau barangnya apakah ini kada puasa supaya berhenti khosomnya, artinya perbantahan tadi daripada menyumpahi dia, tiada dengan riya dan sum'ah. Kita pada puasa tuh kada riya, kada, artinya sayang aku puasa. Nah, itu orang ini menyebut sugesti, ngarannya sugesti itu artinya puasanya. Nah, ini biar kada bulan puasa lah, umpamanya kada di luar puasa kah, di luar bulan puasa kalau ada orang nyamati kita, kita aku puasa gitu aja. Itu isinya ini puasa sekalinya. Jika kada puasa bisa dilawannya nih. Nah, padahal biar kada puasa ya kada melawan juga. Ya bokah juga. Cuma itu sugesti ngarannya. Jadi sinang nyambat ini berpikir 2 kali pulang. Nah, itu Nabi nyuruh puasa, ucap ini soim. Nah, belakang hadisnya. Terutama hendaklah dihimpunkan antara mengata dan dengan hati dan dengan lidah. Maka jika disimpunkannya kepada salah satu daripada keduanya, terutama dengan lidahnya, karena tersebut di dalam hadis. Nah, ini nah. Dalam hadis riwayat Imam Bukhari Muslim, Rasulullah bersabda, as-saumu junnatun. Junnah tu jim tu anu domah. Itu 3 macam lain artinya tuh. Junnatun itu maknanya telabang, perisai lah, junnah. Kalau jannah surga mananya jannah. Kalau jinnah jin. Jadi lain-lain, jinnah jin. Minal jinnati wan nas itu jin. Kalau jannah surga, kalau junnah telabang. Jadi ini barisnya junnah domah. Saum junnah, puasa itu telabang, perisai, benteng. Fa idza kana ahadukum shaiman, jika ada salah seorang kamu puasa, kita puasa, pada yarpus, janganlah dia berbantah-bantahan, jangan bersesumpahan. Nah, puasa bang. Wala yajhal, jangan berbantah. Wala yajhal, puasa itu perisai daripada api neraka. Kamu puasa janganlah ia berbantah. Wala yajhal, apa jahal itu? Jajhal, apa pura-pura bungul. Fa inimruun, maka jika ada seseorang qatalahu, hendak membunuh, membawakan parang, ausa tamahu, atau menyumpahi, pada yakul, hendaklah dia berkata, inni soim, aku puasa. Artinya aku kena melawan, aku puasa bang. Nah, padahal biar ada puasanya kalau aku melawan juga bang. Cuma, nah itu maknanya. Jangan berbantah. Puasa itu perisai dari api neraka. Maka apabila ada seseorang daripada kamu puasa, janganlah berbantah.
Maka jika ada seorang berbantah dengan dia atau menyumpahi, hendaklah ia dikatanya, aku puasa, aku puasa, aku puasa. Nah, jadi jangan dilawan nih maksudnya. Bermula mengupat dan berkata dusta dan menyumpah dan barang sebagainya itu membatalkan pahala puasa. Ha, itu bang. Lah, jadi orang bersesumpahan bulan puasa, ya toh, apalagi sampai menangis-nangis macam-macam menyumpahi, bersesumpahan tadi bang, ya. Si kau nyumpahi anu, si kau menyumpahi bakalahi, iya nah, ya jarang bakalahi itu batal puasa jar. Bersesumpahan tadi bang, ya Allah orang bakalahi itu, macam-macam nyumpahi orang bangsat, napa-napa. Nah, membatalkan pahala puasa. Jadi kada berpahala puasanya, ya deh. Tuhan kada meherani nya puasa tadi. Nah, dengan situ dulu tah. Lah sambungannya karena faidatun. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah kepada kita untuk melaksanakan ibadah puasa dengan baik, ibadah puasa dengan yang benar, dan mudah-mudahan amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma